Dío chuit is mis Laura agus sin na cead scéile Berlin an tachtain seo nuacht cúla caithid. Agriú cainte na siochána idir an rúis agus na státaintathe in Riad an Arapádach an tachtain seo. Rinneú play thuscogin muidí a chur bhaim sa bhuid chomh agus an go leanúnach idir an rúis agus an Ucráin. Cead an rialtas ahrathe go chearta cainte na dachtaí dála sa dál an tachtain seo. Chur an ceann Comhairle Verona Murphy an dál athlá tar éis ógur turthaí an bóta, mar gheall bhéicial na dachtaí dála agus an dál in Iraq. Fógraíodh le Déarnaí go méid deire ag teacht leis an scéim Scoil Sppraga a chuirtear fáil ag Gael Lynn mar gheall aspa muoinethe. Cabhraíonn an scéim na scoileannaí Lánbhéarla sa túisceart an Ghaeilge a chur chun cinn. Déanfar Ceilire Eid al-Fitr le deire Ramadan a léadú. Leanan an éileadh Islamach timphriail na gealaí agus meastar go dtite iad an tríochúlá de bhí a bhharrta.